Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cundu kaddeh labuk say kinkayni kataatahtan massa kaddale cubukuyu. Barti daagul arxibay daagi mas cassa. Doolat abba maluktim maroh daffeenak inniyasak ittalaatah mira cisemmo. Caalan dagu wagitta magdi somral sak 20 malxini galli maro caalamal tabuleh yanbiyak innikah yedegenemmo. Coh dagu ko mas cassak sukti haddaffak ko tuffangaxniki doolat abbay xukumat mirax Ismaacil Cumar Gelle micewaykah gedsannaha talaatak talaataha asak ittalaatah ummunuh abbotanih madabala maluktim maroh daffeenak tabanki sagal caytot daffeenak inni mirax cisemi tokkel bidje cagitta addomeh tanim kinni dukko dayenimi haddaffak ko taha gobal 5 saacatak sittallu ko abbenno. Maluktim maro asanati daffeenanik tabanke sagal caytot daffeena asaku yellen abbotan madabalay tokkel tekkeh tan daffeenak aduna doolat abba Ismaacil Cumar Gelle kinni mirax cisema. Daffeena caddalla mango maloolit kinni booshitenimi nacarsi malay dayyosenih ceettu gaxtek 2020 tiih doolat bidje wagittam kinni doolat maaliya 2020 tiih culteh tawceh tan laqcu cisaaba ittafan baahan wacdi 252,351,256,351 faranka tekke 2020 bidjel gaxisahan waca 10,894,103,000 addah itte. 2020 tiih yasticmilwan laqcu 91,816 qiyaaseni ta sanatal waggeheniki 837 dumak addah itta. Tama doolat bidjeh laqcu nammakkel cen waca adxici doolat atlon laqcu cisab 10,420 tekke 2020ay 2020 tiici 11,819 til qiyaaseni boolu 23 tekke. Taamam marax cisaab 2020 tiih bidjeh laqculu 38,310 qiyaaseni 2020 waggahan wac 300 milyon fayyatte. Maansofa caddol yeedegen laqcu 2020 tiihi 29,029,000 yeedegeni 2020 maaliyahk aduna 80 milyon fayyahen. Rikek tonkomme laqcoy COVID-19 yisticmileni ya 14,800 temete kah yeedegen gidiki 10,800 addah itte. Culan laqco cisaaba 18,300 taade 2020 tiihi 200 milyon fayyatte 2020. Investismo caddol 38,011 doolat bidje 2020 tiih cisaab tekke amo gedhaaka 1,021 fayyatte 2020. Afax caagidah maaliya 19,021 tekke 2020 tiihi yeedgenih yenen cisaabay 1,918 addah itta 2020 aben cisaab. Namma cayton malay edde booshitenih yaha tugaxteki 2020 tiih yakkuwah yan waraakit cudo wagittam kinni cusba sanata yakkuwa abbotan dooroh waqti gumcatat tamaatuwayta ayroy Avril arsak 9at akkele waraakit cudoy sittal fadhituwah yan maraka nacarsi tuuru loowol yemengeniki nammahak aduna cakteloonu toosaaki vot Avril arsak 23 amaatele 2020 tiih. Sidex cayton malayoy sororxonih yaha tugaxteki tubbaritto wazaaratah yeedegen bidjoh oggoliceni 2020 tiih kripen sanduqu nammakkel cen wacdina todde dhican laqco 201,626,330 tiih tekke yisticmilen laqco kaaduna toogide tekke. Fera cayton malay dhayyosenih ya Général Pelletier dhicsitta daxtarih maaliya cisaab kinni tama daxtaral culte laqco 1,866,619,000 tebqe laqqukuy 2 milyaray 762 milyooy 690 bacar tekke. Kuna haayto malala kaadu balbala daktara 2021 ti bidje cisab kinni tama bidje 852 milyoonuy 814,000 tekke. Toh kal kaaduna hedde boociteenih yanin malahaatu gaccekke leca haayto malala Doktor Cakib Sacd Al-Mugaacisen daktarak 2021 tih yergen bidje wegittam kinni. Culte laqqo 2 milyoonuy 214 milyoonuy 118 takke edde culsen laqqo cisaba 22 milyoonuy 300 tekke. Tamsiisen laqqo cisaba 126 milyoonuy 718,000 tekke. Tebqe laqqo cisaba 214 milyoonuy 118,000 kinni. Malcina haayto malay edde boociteenih ettu gactiki dar canaana diqsita daktarah bidje 2021 ti sanatah waqta kinni tamsiisen laqqo ke culte laqqo ittata 102 milyaray 894 milyoonuy 190 kinni tamsiiseenimi elle kurruntanal kaaduna investissement waadulu 218 milyoon takkeh tan laqqo kinni tamsiiseenimi fonctionnement bidjehtu gactek kaaduna 424 milyoonuy. Urih malukti maroh daffene kinni dinannumuy namma haayto heddal kaaduna miizaniyah caget kinni maggom kaadu walal kinni kille yukulsemi addaffakota haggobal kaadu Casa Sacda ne habele. Cara haayto malala Cuseena diqsita caafiyat fanteena 2021 ti bidje wegittam kinni tama fanteena kaaduna culteh tebqeh tan laqqo 1 gide takke tohu 114 milyoonuy 191,000 kinni. Sagla haayto malala agat caafiyatah edda 2021 tih bidje malata kinni boociteenimi tama edda cisab miizaanissah waqa 152 milyoonuy 66,000 kinni takkemi namma kel kureeniki investissement waadullo 34 milyoonuy 120,196,000 tekke. Fonctionnement waadulu 102 milyoonuy 326,314 tekke. Tabna haayto mala dayyoseenih yahaatu gactiki oneyad edda 2021 ti bidje cisab kinni produit ke charge caddol inkih kuran waqa itta 34 milyoonuy 912,100 temete. Tabankenek haayto malay edde boociteenih haatu gactiki adada es wakaalata 2021 ti maaliya caagida kinni charge produit investissement caddollo tebqeh tan laqqo ittatan waqdina 4 milyaray 32 milyooy 414,000 kinni. Tabanke namma haayto malay tasaakuna malukti marotelle tan daffeenah edde boociteh yahtu gactiki 2021 tihi edede cisaba wegittamay produit caddolu 29 milyaray 419 milyoonuy 616,000 tekke. Charge caddolu 24 milyaray 612 milyoon tekke. Ittata 701 milyaray 131 milyoon kak yistifideni. Investissement caddol tebqe laqqo 26 milyoonuy 266,616 cisabiseni. Investissement yangeleh yammare cisaba 1 milyooy 119,419ay. Gacsi laqqo kaaduna kibaanan faddimtah yah cisabat hen waqa 1 milyaray 400 milyooy 950 ti cisabisen. Moloktim maro asaaku telleh tan daffeenah addalla mango maloolit booshiteeni elle xayyooseeni yenini kili taban kees idexaytom malay kaaduna xayyooseeni ya gobuutiki hydrocarbures edda xisaabba 2021 kinni 2022 budget caalamalla hydrocarbures carikatih fayyayye produit caddulu 29 milyaara 318 milyon 410,331 baxaar kinni charge caddulu 21 milyaara 689 milyon 318,111 baxaaray tonnala 684 milyonu 110,000 kak istifiideeni investissement caddul kaaduna xisaab waggahan wacdina 151 milyonu 399,300 baxaar akkele. Toh kal kaaduna edde booshiteeni yenin taban ke ferahaytom malala dabaaca ke gititte xisneh wakaalatay 2021 budget xisaab kinni tokkeli 2 milyaara 651 milyonu 111,123 akkele xisaabay. Taban ke kono haytom malay edde booshiteeni tugaxteki aga takka sanaacatta ke tirfi edda 2021 maaliya xisaab kinni produit caddulu 312 milyonu 113,099 akkeley. Charge caddulu 211 milyonu 113,099 akkele. Moloktim maro telleh tan daffeenak elle cabolu tubbaritom marak iskool xisne cusubuku xiseenimih 20 sanat yandabbeemih cafaydah kassisi edde nanalsah kassitih mango cafayda gexselonum yisxige. Tuh asaaku moloktim maro telleh tan daffeenak sugtih lakat yanih anxagul tabniki ANPH aga talil kirraleh yammareh madaba fini aballuk fantaxawluku mattacar ilmacalleh tan daffeenak inni gexseenimi tohutu Assemblée Président Maxamed Cali Cummaday CNDH abbay cadle wazaaratta suculti ANPH Caldo Ali Siciid kinni kaaduna edde geytimak sugtimi tokkeli lafalemiki erkeleleh tan sayyut garah yanna gibdaabinalsaduh yangexellenihi ken gar fayyahana elle gamsanimi giditte kinni agardeenimi fini abba toh kaaduna kadxacuku lakkuku maggo adulu sayyut garah yan gibdaabinalsaduh yangexellenihi bexsaluku erkeleleh tan sayyutu maggo adulu garah yan gibdaabinaka ken gar keni elle gamsanimi giditte taxxoomeh tanim kinni tokki addal agardeenimiyo fini abba Awlayto Ceesha Ibrahim tokkel kaaduna tannah tan makko kadxam muhimmik tanihi erkeleleh yammareka manub guduntu kul sobah toh ken gar taxxoomeh tanimi bexsaluk sayyut garah yan gibdaabini salut caddo tekkeki daalah addal kenit garah yan gibdaabinak kaaduna calli keni cabonuhu ken gar elle gamsanimi giditte agardaanam faxxintam kinni tokkel isedde yabtemo. Tohuk elle cabol kaaduna toh cafayda tingeleh yammaraka cadli wazaarattak todde taadi makkaabi makki ke CNDH abba kinni yabtemi makki tokkel abeh yaabah tugaxatteki makki Cabdulqaadir Cumara adam baxi garih wadulu ken gar taxxoomeh tanimiki yannih erkeleleh yammarakinnuku daxayrekak maggo gurraltakkin faxxintahay cadli wazaaratta tamaam mak madcakah tanihi adam baxi gar waksiisaka erkeleleh yammarata garah yan gibdaabinala toh kaaduna ken garih caagidi daxayri fayyahanam faxxintahay bexsaluk sayyut garah yan gibdaabinay edde erkeleleh tan sayyutu yakkeh yanna gibdaabinak elle cabut maktonuhu sa kaaduna ken garih caagidi ellenna linkih fayya keni canahay daxrisanam faxxintam kinni tokkel edde yaabimi cadli wazaaratta tugaxatteki toh kaaduna katattahay cadlik tamaamak maggoko arax tohotkah yanim kinni warsemi toh caddabnalu sa kaaduna xexihi ken cukulakay kelisakay faxxintan keni cabakay ken garih daxayreh maggom kaaduna inkih sittalluku agardaanahay bexsaluk tokkeli sayyut garah yan gibdaabinay erkeleleh tan sayyu caagid kaaduna kul sabasisanam faxxintam kinni edde yaabem. Kal xiggileh yaabeh yana CNDH sacalah tugaxatteki CNDH sacal Saleban Cumar Uddin kaaduna tokkeli adam baxi gar waksiisaka erkeleleh yammareh caagid kaaduna kullimi kaadu fuuxat canam faxxintam kinni edde yaabemi toh caddulu sa kaaduna tanih tan CNDH adda kaadu edda keni cabanamih wadul kaaduna maggomut yeninim kinni usuk warsemi faxxim mittamal inkihi CNDH kaaduna erkeleleh yammara kaaduna cukultam kinni usuku adam baxi garih wadulu edde yaabemo. Tohuk ellah bullu AMPH Cala Ducaale Saciid kinni yabtemi, AMPH abbah tuguḥatti kaduna Ducaale maggom kaduna taw ellah bohu. To madabayi yannih AMPH kinnuku erkela leh yammarah arhat gaḥeh yam madaba maggo adulusun kaduna maggom yugdibenim kinni warsemi barsaluku erkela leh yammarih garah tama madaba kaddam yanggiḥillehi maggo gital kinih yanggiḥillenim kinni suk warsemi sayyoh tuguḥatti kaduna erkela leh tan sayyot garah yanggibdabini maggo adulu tohuk ellah bot maktonuh kaduna AMPH ken ḥagit dayke katattahay kenih abanamih wadul kaddam yanggiḥillenihi urih kaduna maggom kenih abelonum kinni usukku warsemmo. Tohuk ellah bol kaduna to cafaydat yenggeleh yan agat miglisi habba massa kaddale Maxammad Cali Cummad kinni yabtemi agat miglisi habba kaduna agat miglisi erkela leh yammarih kaduna cukuluhu faddimmi tamankih gulguluh kenih ininim kinni usukku warsemmo. Caranke baaɖo siitat faddamahtanihi erkela luk yaabuke mari ke erkela luk aabuku mari 1 sagaalak yaawku beenihi, 1000 yakkenihi, yalli 1000 kena beehi, nummah naga yammari erkela le mara 1000tet yablenim faddintanah arak. Lammahaaka kah cus genna caranke baaɖo itat faddamahtanihi, erkela num erkela siinenumut fadamah yanih, erkela siinenum erkela le marat fadamah yan kaadu ittoot ya naadgem faddinta adḥem. Awaya akkeli am inggili arḥat hayyeheni Agence Nationale des Handicapés deccesitti hayta abtah tan kadda taama abtahay, ta taama inkih le taysemi inkih ket cukollamay, agat miglisi haadoytittek, cukumatak, raccayeh yan cicbi, nummaha ta minggili agence arḥat hayyeheni inkih cukolanan faddintahay, nanu to cukuluhu agat miglis gulguluk yanihi, agenceuku aytik bahisanna kuɖoggat gaḥennoy, abtah tan geḥlolu yalli kolle wakliseley, nanu kuɖoggat nannohuy ta geḥloku derreh madḥen adḥehi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To agat miglisi habba to cafaydat elle yenggeleh ini kela behe yabak suktihi, ḥiggilak tokkel kaduna luli ertede hafaka erkela leh yammarih wadul taamitte ya kaduna tokkeli cafaydat yenggeleh yammara kinni dagossemi, is dagosseh yammari kaduna tokkel behe yab kadu haggu bal sittalluk abbenno. Wallaha violence say marake erkela leh yammarala ta yakke yanggidbaabina. Ittalluku naboluku ḥalli kaggeynuhu tokke daffeena kinni. Erkela leh tan sayyot yan gooroweh yanggidbaamina. Mannal kenih edde kooshutnuk arḥat kenih hen daffeenannahay? Yee, kinni woowu arḥat heni maggo maredde yenggeleh, dibeteyatay, agat miglisi habbay, finiyabay, ila inkih erkela le mar inkih yemeyte, erkela le wakalatta habbay, réseau handicap Idris yemeyte, président de réseau handicap Idris yemeyte, maggo mar kah yemeyte, Ducaale Saciid kah yemeyte, président des handicaps kah yemeyte. Raaceh yan dagul tabniki SOS Village caa'isinake iiliren destahan cundaniti agat miglisit gufne kinni abenemi tokkeli agat miglisi haddellemetin inikeli cadmeceh yan garayyo o kinni kinni abenemi tama cundanitake SOS Village Calah tuguḥatek inkih tokkeli agat miglisi haddat cadmeceh yan gufne kinni abenemi assemblée haddalo usa kaduna taamele takke tan gurritteki maggomih mayballatte kinni kenit abenemi tokki haddal taamita yamarah tuguḥatteki inkih ellemetin inikel gulguluhu cadmeceh yan garayyo o kinni kenih abenemi tokki ladḥi kaduna maggomuyu tokki haddal agat miglisi elle taamita yan gurritteki taama kenik elle takke tan innetteki badda calu kinni tokkel kaduna kenih dayyusenemi tama gufneh tuguḥatteki SOS Village caa'isinake iiliren destah yan cundanete kinni tokki fanasittemi tokki ellemetin inikel assemblée haddal taamita tan saculti kinni kenih garaytemi. Tama gufne kaduna cadmecuk tokkehi SOS Village tuguḥatek tokkel kaduna assemblée haddal kenih abenihinin garayyo kaddam kinni kadu faylisenim. Raaceh yan dagul tabni kaddah ḥagidah malaka Mumin Axmed Sheeki erkakayitte tabah yan gufne tiddanuku dekeliki Bondrake Sheekayto Dacar kinni gufemi tama gufneh tuguḥatteki addah ḥagidah malaka maggo saculti kinni kellu geti maksuktemi. Dekelle préfet Dandarara, population directeur Axmed Cumaray, conseiller régional Sacal Cabduraxmaan Yuunisi, candis miruḥti kinni tokkel kaylluku geti makasuktem. Tamma gufneh tugaḥat kiitoh addaḥ gidah melaka ummatak manubb gehedintoh elle tanih tan gurritti yasmitoh abeh yan gufneh kinni hiitoh adda baddodili. Dekelih tugaḥat kii dekelik bondora kii cekaytod carellemetehnikili to cecbi kaadun inkih konna bay cad meceh yan garayyu kinni keenih abeenimi. Malak malak lukti mete tan ergah tugaḥat kii tokkil kaadun ummat idde tanih tan ḥadda kinni kaadun eblenimi yadḥi kaadun keenik faddintam kee wosa keenih abanamih waadu kinni taanu kenamoh kah gedenimi. To cecbih tugaḥat kusun inkih kaadun elleninimili to angarow elle kehnikil kaadun makkot kak yaninimi keenit tanih tan adda kaadun inkih keenih warcitenih. Toh okkom malak addaḥ gidah malak Mumin Ahmed Cek kaadun maggom kaadun keenih yakdubwamih aytukma kinni keenih yecemi toh tawi suqu adda baddodi fan wifukkuneh yan gufneh kinni idde geytimamay dekelik tamma rakakayah tugaḥat kii bondora kii cekayto kinni tokkili maggom inkih wosa kaadun ummat makkot kak tan inkih kah warcitenih manubb gehedintoh kinni kull sabahtu hinnamay kaadun wosa keenih abanam faddintamay mandarak wosa kaadun dirrikel tanih tan ummat kaadun doolat kin adda obtah kinni tanih tan adda yabbenimih makko kinni tokki fan kah haystemi toh kaadun cecbi kal warcitehenimi kaadun maggomu keenih yakdubwamih aytukma kinni yecem. Rasi dagu toh kal waktan dagu tugaḥat Covid cudrit kustanamih gihlu utdanuku cidmamid daḥer waksiisak Cali Sabix kii galillel caafiyat malak Covid cudrik wegitto kee fukkaacu elle takkuwatah tan madabi fakot kinni abemmo. Tamma madabi fakotu caafiyat malak Maxamed Warsama Diiriye kinni abtemi tokkil kaadun maggo socolti kellu geytimak sugteh Cismaan Rooble tamma malak edde sugehi owemi Amerika awlini fak kaadun inkih kinni edde geytimak sugenimi Cali Sabix tugaḥat kii Cali Sabix galilleli tawayto Covid cudriki wegittok fukkaacu elle takkuwatah tan madabi fakot kinni abem. Tamma madabi fakotuh cad meceh tan cafayda kinni gedsenimi maggo socolti edde geytimak sugteh tokkil kaadun Cali Sabix berefe edde anukuy. Tamma madabay tokkil fakot kak abeniyah tugaḥat kii toh Itoobiyak cidmat yanih yan madab kinni galille kinnukuy tokkil cidma kemateh yan mara elle fukkaacanah wakton wanah yanin madab kinnihi mansafitti yaalotak faddintam inkih addal kak yanih yanin madab kinnihi Covid cudrih gihlu candafiluk takkoh fak yanih yanin madab kinnihi tokkil ummat kaadu wosa kaadu ummat daḥer edde tanihi tamma dalkat koocitonu yaftabih addol hinnamay tokkil kaadun wegittok fukkaacu abelonu waktanah biyak edde geyanah yanin marah tugaḥat kaadun tokki hadal elle kinni kaadun ken aysedelonumuy toh karontenimay kaadun elle haanah yanin arah tokki hadal elle yanihi. Tamma fakotuh tugaḥat kii Covid cudrit kustonuh kaadun candaffiluku macarreh tan abto kinni toh maggo fodot radeley kinnuk kaadun tamma Itoobiya kii gabutihi cidma elle kinni tanikili afak kemateh yan mara kaadun inkihi biyak wosa kaadun magaala luk cule kalonuh wifukkuneh abto kinnihi tohot kaadun maggo mas'uulen kinni tohot tengilemmo. Tohuk illaḥ bul kaadun to cafaydat tengileh tan socolti Amerika awlini madabak tanih tan sacla kee wem sacla kinni abtemi wosa nabeneh kaadu haggo bala Cali Axmed Aksitta luk abenno. Est le témoignage de tous les efforts qui ont été consentis par le gouvernement djiboutien pour faire face à la pandémie de Covid-19. Tamma araḥih fakot Jibuuti cukuumat korona cuduril saduh abtah tan gihluh usmaca kinni tonnah kaadu caalam disu. Tamma cudurit abtah tan akosi sumaca kinni tamma araḥatta tekkeh tan disney tamma araḥih fakotuy. Tokkel caafiyat malakah kull sali gadda gaḥsah kaalih taamittiyah yan marah inkih kull sali gadda agaḥsa akinni ittim OIM awlaytoy. OIM disuh tugaḥtek tonnah kaadu manggo waadol tingiḥillim werisse tamma cuduri fididi kalonuh Jibuuti kii toh Cali Sabixi kee rakakayaka manggo makaftittil ingiḥillenih racati makaftittil kaadu ingiḥillenimi tesḥissi. Tonnah kaadun tamma kelle Amerika awlaytokko mettebanni kasloyta tamma kelle kaadu abteh tan yaaballa ruffayuh hayta itte kaadun tamma araḥih fakotut angalimiye. Amerika tugaḥtek manggo waadol tangiḥillim kinni kassissim. Amerika cukuumat Jibuuti cukuumat tamma dalkalla tamma cuduril kaadu kelissuhuy. Toh taamah tugaḥtek tonnah kaadu caafiyat wazaarattallih gedisnaah urih kaadu candaffe bahsiisinnu kinni ittim. Eto wukil laḥbulu caafiyat malak Maxammad Warsama Diiriye kinni abtemi caafiyat malakat tama madabayto kil fakot kak abeeni hiyya Covid cudrit koosyitonuh kadda forot radalem kinni usuk warsemmo. C'est un réel plaisir de présider ce matin la cérémonie d'inauguration du centre de dépistage de la Covid-19 ici à Guellilé. Caafiyat malaka tamakkil abeehiyyan yaabal rufka haytam cabdoysi Galilelle koronah cudri fukkaacu elle abaanahinin fanteyna fakamaya. Tamaha ka hadaf sissikukko tama cudri lehiyyan mara tokkelelle yayseedenim kinnim yesceseeh. Tunnah kaaduna too mara geeni gamadal kaaduna tokkelelle caafiyat wazaarattakin dayliselem kinni kassiisemiya. Toh arxih tama cudri fidiide kaloonuh kaadu kadda tuddec aallelemit yaabeeh. Tokkel kaadu cubbi abnam faddimtakinni iyyem tama cudri fidiide kalluhuy. Toh arxih sanat maski haanantekkekiy, 6 ka 1 mitri 6 biyaanantekkekiy, caafiyat wazaaratta hayyahaytehtan nazaamah rammitaanam faddimtam kinni kassiisemiya. Caliisebex rakaakayih ayyunti kaaduna tama fanteyna daxrisitaah sinniikoytaah yableenim kinni kenedde farrimim. Toh kaleni handaguh tugaxattiki OIF disoy Faransa fati abtahtan baadu dax diso sacala Gabutil tanihi toh sidixayruh gufneh kinni Gabuti temetemi tama gufnetedde anuku Gabutik maggo aruxa kinni guftemi. Francophonie todde taade sacalah tugaxattek Louise maggo gufnabte geeral cundanitaki anfakac wazaaratal kaaduna gufnabtehi toh kel laḥbulu kartisette seedese kinni guftemi toh seedese tugaxattek elle temetehtanik el kaaduna maggon kinni tokki haddal kette yubullenimi. Faransayu fati abtahtan disoku todde taade sacala tama gufnel abtehtanik el kaaduna cundanitaki anfakac malaka Xasan Maxammad Kaamil kinni ketelluku geytimaka suktemi tama gufnel kaaduna maggo sacultedde sukte cundaniti wazaarattakaya. Tokkel kartisette seedese tugaxatteki tokki haddal takkehtan tamomiki tolletaninak maggom kinni tette yubullenimi cundanitatton goorowe seedese haddala malaka Xasan Maxammad Kaamilidde anuku maggom kinni kette yubullenimi bukat kiryati cundanitay tokki haddal bukat yakriyehiyyaya. Faransayu afi barittoy to bibliothèque haddal maxa kaaduna kiryati urruk kaaduna kawsi xaagidelle akkihen migditte maggom kinni kette yubullenimi. Toh kal kaaduna maggo aruxa gufti Faransayu fati abtahtan barurak todde taade sacalaya directeur sport edde anukuyo. Maggom cundaniti wadul wusa kaaduna Faransayu fati abtahtan barura fani fantara taddomehtanimil kaaduna malaka loktelle tanangara waktohot maggomut boosteni hininihi. Tokki haddal tugaxatteki marxi kaaduna maggo sacultinki heddanuku kartisette seedese haddal kinni to gufneki wusa kaaduna maggo aruxa kette yubullenimi. Ketelluk suktehtan ergah tugaxatteki Gabuti hafak Faransa yani hana bulayti edde geytimak sugehi sayyo tokki haddal kaaduna taamelle takkehtan gurrutey sari xidda elle abaanahinin aruxa kinni kaaduna kette yubullenimi toh kal maggo taamomi informatique hinnamay seedese haddal tikkittaminkih kinni kettihi baddacisaka yubullenimo. Au-delà de nos mers, la francophonie nous unit comme des frères en toute harmonie. Xiggilak tokkeli Faransa fati abtahtan barura diso sacala kaaduna isi abtehi tokkel abtehte yabah tugaxatteki. Arxi tawa tamakkil kette abenihinin garayyuki wusa kaaduna cibnattinol kaddam kinni farisemi barsaluku cundaniti wazaarattay cundaniti wazaaratta malaka Xasan Maxammad Kaamili kaddam faylisehi arxi kaaduna Gabuti Faransa fati abtahtan baruraha disotedde anuku wusa kaaduna to haddol kaddam tangexellen kinni warisemi. Cundaniti xaagidak maggomut kaaduna walalenim kinni soresem annihi Faransayu fati abtahtan disohu. Uttanihtan barura fanal cundaniti xaagidi farakkelle han migditey Faransawi afi barittoy Faransawi wusa kaaduna fahidadali xaagid domemik maggomut walalenim kinni soresemi amugurak tokkeli cibnaytinoy garayyuy maggo aruxa kette yubulleni yalinkihi cundaniti wazaarattal taamiti mara kinni faylisemo. Ettoh kellah bulleni yandagul tabniki qandim mirah Zakariya Sheek Ibrahimi asaki mahsenta Qaliiqon qandiki, Qaliiqon lul tanih tan qandi 600 arxat tanih tan qandi le tanih tan madabih gossoq kinni guffemi. Jeneral Zakariya Sheek Ibrahim tokki helikopter kinni deemitemi, Jeneral Taahir Cali Maxammad ki, Jeneral Xasan Cali Kaamili, ettonah boolis Kolonel Cabdullaahi Cabdi Faarax kinni kayelluk geytimak sugtemi tokki ellemiteh kel kaaduna commandant de bir yanna Maxammad Maxmuud kinni keenih garaytemmo. Tama guffneh tugaxat ektoh asaaku Qaliiqon lul tanih tan gossoq kinni agat qandih jeneral abemi tokkili bir decsetah tan qandi qandiki 600 faddintah tan idda ile tanih tan gossoq kinni guffemi tokki haddal usa kaaduna sunnu ile taamitanah inin gurrittey. Addekakan caddoy barittoh caddoy usa kaaduna ellah boh usun tokkil kaaduna yufukneh inimik maggommo yasmitoh kinni jeneral tokki fanhastemi. Kaki kayelluk sugteh tan jeneraltih tugaxat kinkih taway bir kaki anah inin qandi toh bataillon intervention rapide decsetah tan qandi 600 usa kaaduna arxat tanih tan qandi kinni xarbi cadduluy tokkili Jeneral Zakariya Sheek Ibrahim tugaxat eki boolis kolonel kayelluk anuku tama Qaliiqon gossoq tabehin guffnel usa kaaduna takkeh tan taamamiki tokki haddal kaaduna qandil taamitah tan gurrittey. Addekakan caddoy toh okkal maggomuyu yayfukkunenih yak maggom kinni tokki haddal kaaduna ismiteh raacem. Ettoh ukku gama dala agat qandih mirah Zakariya Sheek Ibrahim kaaduna bir decsetah tan qandih fuuxa kinni maktemi tama qandih tugaxat eki kahinninah 600 faddintamah arxat tanih tan qandi kinnih tokkil sun barittoh kabaanamay maggom keeniki yuble giral gossoq haddal kaassolenihi tokkil kaaduna ken fuuxa kinninkih agat qandih abba Zakariya Sheek Ibrahim maktemmo. Tokkil agat qandih Jeneral Zakariya Sheek Ibrahimi tama qandi toh gossoq tanih yak kaaduna taama kaddam kinni kiyossokotehi nabam kinni kaaduna usun abaanah inin taama milkin fayllisemi toh kellah bul kaaduna billatitte kinni keenih yadegemi toh cadxih garaad kinni daggom maggom kaaduna taama kiyossokotenih inin sa qandih kaaduna inkih sinni gabaaka tokkili billatitte mekelay axwa kinni keenih abemmo. Ettoh ukku gama dala Jeneral Zakariya Sheek Ibrahim mansafitte kellunuh ininimih adul kaaduna wagittoh kinni abemi mansafitte yaalotay tokki haddallunuh yaha wagittoh kaaduna tokki fuuxa makte Jeneral Zakariya Sheek Ibrahimi tokkil ellah Taban walultaniih kinni tokki haddallunum Amerika tuguḥati kadun laḥbuh Amerika qandi morotonki baḥra baabuluyu balandi kiyanih kinni kaaduna keenih ḥinih ininimi. Liḥa kadda baaburuy kaaduna qandi iddi biyanih kinni kaadu keenih ḥinimi tu baabiri tokki haddalyanih kaadun inkih Jeneral Zakariya tu baabiri fuḥa kinni kaa maksinimi balandi lissan baabiri tokki luni hiya morotonki baḥra kolooniya tuguḥatiki maggu wadultuh kaaduna ḥarbi haddulu kadda forotu yanih yan baabir kinnih inkih tokki fuḥa kinni kaadu jeneral maktimi tuhu kella ḥbul kaaduna tama qandi tokkiltaniya kaaduna silaḥ illi isticmilyanih gurrutte kinni kaaduna keeni kiisimitemi. Giraariki bassolela kaaduna fakka lifi hinnammay kaaduna tokkila garra beh hoosha kaaduna sunilli abaananna kinni kaaduna jeneral fuḥa lamay balalqa kaaduna kakkaru tatrusenimi tuhul kaaduna jeneral inkih kaddam kinni ken faylisemi bassoley giraari illi isticmilyanih ininni may ballate kinni kaaduna kaah abenemmo. Tonnah tokkil kaaduna tu Qali Qon gusu haddalilli kaaduna namma kadda hongar kinni tanimi tu hongarah tuguḥati kaddal maggum kakonuhu disni ke biḥa kinni kakiddi yaninimi tu tama kaadunilli giddah tan gurrutte kinni jeneral yublimi. Tama nammo hongaray tu gusu haddal biḥsanayah tuguḥatiki maggu wadul inkih kaaduna kullim kaaduna gusu haddal kakonu wanah inin hongar kinni tuhuk illa ḥbul kinni jeneral sitayarat foremmo. Tuhukkal Rasida guwakta hindaguh tuguḥatiki qadli wazaaratak nammahay tu ḥadalasaku duulatak madqadda ḥayri ḥaagidaki afguuqanni ḥaagidah taamah loyna leh yan mara kinni muggaqsenimi tokkel muggaqsenih inin marah tuguḥatiki hawa Sharmaki, Yunis Abdurrashid Ibrahimi, Sher Abdi Gahiri, Ibrahim Maxammad Datuy, Muktar Abdi Jaamac kinni tokkil muggaqsenimi tu marah tuguḥatiki agatal wisha kaaduna duulataka madqadda ḥayriki afguuqanni wadul kaaduna loyna abah yan mara kinni inspekterat kinnuk muggaqsenimi tokkil kaaduna qadli ki kaaduna nammahay tu ḥada hadda kinni tu muggaqsi yalla benimi. Tama maray tokkil duureniyah tuguḥatiki maggu wadul inkih sun kaaduna tu taamumi ken kah muggaqseniya kaadu inkih qadlili gital illetninnal abanamih wadul kaadu ken bibsisenihi. Qadlik nammahay tu ḥadah tuguḥatiki tokkil kurdappelil maggum kinni tu mara kaaduna inkih hoosha kaaduna sun abanun faddintah tan taamumili kinni kaaduna ken ilsisenim. Tuhu kella ḥbulani hindaguh tuguḥatiki CNDH agatal adam badi gadih ḥayri araḥattanih tan maru diiwana zakatalluk fantadawluku gabbotul yanih yan gabbotuttanih tan maxaabisenih kaaduna ḥwa kinna benimi tu haḥihi Covid-al kah daḥayruki aftabi ḥaagidah wadul wisha kaaduna mansafitte ḥwa kinna benimi tu ḥasbit yanih yan mari kaaduna tama dalkaka sinni gamsunuy wisha kaaduna tokki haddal yanih yan mari inkih sinni gamsunuhu gabbotu askarih gaba kinni tu aḥwallehenimi maggu guruh tan aḥwayi Covid cudrik kaaduna iddi gamsimanah ya kinni keenihi yeḥenim. Rasida tuhukkal illa ḥbut Rasida kinni hindaguh tuguḥatiki nammahayktuh arrondissement Issaqala ḥaybi ḥared Gabidi isi taamah madabal kaaduna maqarre tan daffena kinni gedsemi tama daffenah tuguḥatiki arḥi qaafiyat ḥaagidaw gittamki rasul wisha kaaduna kas biyah yan ḥuulul sadu abanah inin giḥlu taddumeh tanim kinni daffena letekkemi. Tuhut maggu soqoltinkih kinni kaaduna edde geyti maksuktemi arḥi kaaduna dayla baayye medisena tafak edde sugenihi ḥafutak kasley maggamu kedjengilenihi tokkil arḥi tawayi ḥafutu haddal wisha kaaduna ummatak qaafiyat ḥaagid kul saba sisonuhu maggum kinni tokki haddal agardenimi. Maggum kinni qiddalkay taway rasultaniya kaaduna ummat toolalkak sinni gamsunuhu geesi sabakay hinnamay maggumuyu yay fukkunin faddintah ya kinni edde bustenimi. Nammahak kaaduna kas mudah yan ḥuuluyu cundaneyta maggumuk gitak yay kaaduna illa ḥbut tuhuku saduh yan kaḥallunuh kaaduna maggum kinni kaadu dukku edde iyyenimmo. Tuh inkih Rasida suktehi Rasida guk qalandagul tabniki qalandaguku galli maru taway liggidaka arḥihi December 29-ki marḥin qaramala tabuleh tan biyakittih ayru kinni kah yadagenimi tokkili galli kinkittani maru illi illa ḥbuh kaaduna abteh tan kusa qaagedaka sanataka December 29-ki marḥin qaramala aftabuy hinnammay kaaduna tabuleh tan biyakittih yadagenih inin ayru kinni illi muggaqsinimi tama ayru tuguḥatiki December 29-ki marḥin kinnihi tokkil kaaduna galli maruku wisha kaaduna inkittani maruku tanih tan badurak maggu badurak kinni tamahin kaaduna issirteh tanimi illa ḥbuhu sittellegenimihi December 29-ki marḥin qaramala tabuleh yan biyakal muggaqsenih inin ayru kinni kaadu illi yadagenimmo. Tuh kay edaguk massosinen ta midet nektadih yadaqluk nektatenemih kul sali gaddagiyaay amma cukkas waay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.